petit docteur. Cher petit, tu m'as dit souvent que tu voudrais, pour me complaire, devenir un docteur savant, mais bon, comme le bon grand-père. Tu voudrais, fidèle aux aïeux, marcher droit sur leur humble route. Et j'ai des larmes dans les yeux, mon bien-aimé, quand je t'écoute. Je tressaille ce doux espoir, des joies et d'orgueil tout ensemble, songeant que j'ai pu avoir mon père, les fils qui vous ressemblent. Tu passeras donc tes beaux jours à te préparer en silence, libre des vulgaires amours, par l'étude à la bienfaisance. La science nous tient rigueur, il faudrait percer ses mystères. Mais tu sais déjà, dans ton cœur, que les malheureux sont tes frères. Prêt à les servir en tout lieu, tu partageras leurs alarmes. Et chez les pauvres du bon Dieu, tu sécheras beaucoup de larmes. Un bon grand-père a fait ainsi. Toi, tu l'imiteras sans cesse, n'ayant pas le moindre souci des honneurs et de la richesse. Peut-être il te faudra souffrir, brisant ta lyre ou ta plume. Mais il est plus beau de guérir que d'imprimer un gros volume. Cher enfant, ne regrette rien. Le renom, l'éloge illusoire. Tu vivras en faisant du bien. Va. C'est la plus solide gloire.